رسول الله حبيب الله نبي الله شفيع الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad An-Nabil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala yang telah mempertemukan kita kembali di majlis ini dan senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita semua. Mudah-mudahan nikmat ini senantiasa berkesinambungan sehinggalah kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Selawat dan taslim kami cucurkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat ini segala amalan kita dan usaha kita dapat diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kita sudah berada pada Al-Hikmah Al-Hadiyata Ashar, hikmah nombor 11, kelanjutan daripada hikmah yang telah lalu yang menceritakan tentang realiti hakikat keikhlasan, yang menekankan bahawa amalan kita ini selama tidak ada keikhlasan maka tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini merupakan kelanjutan yang mana menekankan supaya kita dalam beramal janganlah kita ni amalan kita, minta maaf bahasa saya kasar sedikit, tunjuk-tunjuk. Saya punya bahasa begitulah, minta maaf, nak tunjuk-tunjuk semua amalan kita ni. Kami tadi bercakap dengan pelajar-pelajar di UNISA bahawa ulama dulu kalau beramal Masya Allah, alim besar, mereka sembunyikan. Makanya itu ulama dulu tidak ada yang bergaji. Kita saja yang bergaji sekarang ni. Ulama dulu tak ada yang bergaji, semuanya khidmat dakwah Islamiyah, khidmat negara, khidmat masyarakat, tak ada yang bergaji tu. Nah, hanya ulama-ulama tertentu, tapi ulama-ulama mu'tabar bekerja sendiri kerana mereka takut bila mana pahalanya di dunia ini, artinya hanya di dunia saja, di dunia, di akhirat tak ada. Mudah-mudahan Allah maafkan kita semua, terutama saya. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, di sini kita akan membicarakan tentang al-khumul. Al-khumul ini adalah perasaan tidak mau tunjuk-tunjuk diri, malu nak ke depan, tidak mau orang kata dia orang hebat. Naam. Ada juga menterjemahkan al-khumul itu artinya ketandusan. Naam, masyaallah, masyaallah. Dikatakan dengan adanya al-khumul min madhaminil ikhlasi bal la yatahaqqaqu fil ghalibi illa bihi, di mana al-khumul itu kita selalu menyembunyikan amalan kita merupakan sebahagian daripada
kandungan al-ikhlas. Bahkan dikatakan keikhlasan ini tidak mungkin terwujud selagi sifat al-khumul ini tidak ada bagi diri kita. Orang biasanya apa saja dikerja dia nak tunjuk kepada orang. Aku mengajar di Masjid Solehin, mengajar di semua masjid, habis dia punya pahala. Naam. Orang anda tak ambil pun allowance, dia bilang semua orang semua. Itu sangat berbahaya. Naam. Laporan tahunan aku mengajar di sini, aku mengajar sini, semuanya khidmat Islam. Tapi ulama dulu tak ada tu. As-salafus salih disembunyikan amalan mereka. Naam, disembunyikan amalan mereka. Sifat menyembunyikan ini tak mau tunjuk-tunjuk, namanya al-khumul. Alif lam kha mim waw lam. Itu dalam tasawuf tu dikatakan al-khumul. Khumul ini cantik. Cantik dia punya makna sebenarnya. Makanya dalam hikmah nombor 11 ini dikatakan idfin wujudaka fi ardil khumuli fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu natajuhu. Tanamlah kehadiran audah dalam tanah yang tandus. Siapa yang nak menanam di tanah yang tandus? Maksudnya dalam pergaulan sehari-hari ini, bila mana kita mengisytiharkan diri kita, tentu orang-orang akan cakap, orang hebat tu, ya kan? Orang akan bercakap. Fama nabata mimma la yudfan lam yudfan la yatimmu natajuhu. Kerana apa yang timbul, yang tumbuh daripada apa yang ditanam, tidak mungkin sempurna dia punya buah, ya kan? Maksudnya selama kita ini beramal tidak ada keikhlasan, kita tidak akan memperolehi hasil daripada amalan kita. Tapi ini bahasanya terlalu tinggi. Bahasanya bahasa isyarat. Bahasanya bahasa isyarat. Dia nak mengatakan bila mana beramal jangan nak tunjuk-tunjuk kepada orang. Itu bahasa kasar nampaknya. Saya punya bahasa Melayu nampaknya kasar juga. Jangan nak tunjuk-tunjuk kepada orang. Sembunyi-sembunyikan, ikan. Nanti orang tengok kan orang cakap pula. Akhirnya orang kita perolehi di dunia tak dapat di akhirat. Maksudnya gitu. Maksudnya begitu. Di sini dijelaskan bahawa ad-dafnu yang sebenarnya ini, apa dikatakan tanamlah, maksudnya sembunyikanlah. Wal khumulu, janganlah mau dikatakan kepada orang hebat. Janganlah memburu pangkat, janganlah mengejar pangkat. Hebat dia punya tafsiran Al-Imam Ibnu Ajibah. Macam mana dia tafsirkan tu? Kalau dia tafsirkan mengikut kamus yang ada, tentunya tak dapat. Jadi mengikut pengalaman beliau, orang hebat ni, Al-Habib Ibnu Ajibah. Saya sendiri tengok kita ni, masya-Allah. Tengok dia punya penafsiran, al-khumulu suqutul manzilati indan nas. Di mana kita ini tak mengejar-ngejar pangkat, tak mengejar kedudukan, itu namanya al-khumul. Kan dikatakan selama kita ini boleh mengelakkan diri daripada pangkat, elakkan. Sebab kalau diri kita sendiri tak boleh pertanggungjawabkan di sisi Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita ini nak mempertanggungjawabkan orang lain pula? Kan Sayyidina Umar kata, "Law anna baghlatan fil Iraq dhallat la su'iltu yawm al-qiyamah." Maksudnya gitu. Kalau seandainya ada baglah ini di sini di Brunei tak ada, di Asia tak ada. Al-baghl ini dia sejenis kuda. Dikatakan ayahnya kuda, tetapi dia punya ibu adalah keledai. Memang dia tak beranak. Kalau seandainya ada baglah sesak di Iraq, maka niscaya Allah akan tanya saya, macam mana manusia kira-kira yang disembelih di Palestin, di mana-mana? Kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Selama kita ini mempunyai kedudukan dapat membela kita punya saudara, meskipun tidak ada, kita semua akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada jalan kecuali kita berdoa, mengulurkan bantuan semampu mungkin. Nah, mereka disembelih
juga dituduh sebagai teroris. Coba tengok akhir zaman, fitnah akhir zaman. Nah, umat Islam tak bikin apa-apa tapi dituduh juga sebagai teroris, kesian pula. Tapi insya-Allah pahalanya tinggi insya-Allah. Nah, nahnu fi zamanil fitnah. Berada di zaman fitnah. Naam. Dia yang meledakkan bom, orang lain pula yang dituduh. Itu kan dosanya. Dosanya besar tu. Dosanya besar. Dikatakan wal khumulu suqutul manzilati indan nas. Jadi janganlah mau mempunyai kedudukan di masyarakat, sebab itu tanggungjawab. Naam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kita semua ini bertanggungjawab dan semuanya akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya orang-orang dulu, bahkan dalam apa yang kita baca dalam sejarah Islam, orang tak mau menjadi qadhi, orang tak mau menjadi mufti, ini orang lari. Kenapa? Karena takut tak boleh mempertanggungjawabkan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau semuanya orang lari, siapa kira-kira nak memimpin negara Islam? Makanya itu dalam Islam, siapa yang mengejar pangkat tidak diberikan. Jadi yang memilih adalah masyarakat sendiri yang memilih. Orang tu baik, masyarakat menilai orang tu baik, barulah dipilih, tidak dikejar. Makanya waktu Abu Dzar yang salah seorang sahabat tu, salah seorang sahabat lah, yang minta dilantik juga, diberikan pangkat. Rasulullah kata, kamu tak mampu, kamu orang lemah, tak boleh. Padahal power ni badan luar biasa kan, boleh bertumbuh, boleh angkat 2 orang. Kata kamu, dia masih lain, kamu tak boleh. Sebab nak menghadapi masyarakat ini, mestilah kita mempunyai, kalau 10 masyarakat nak dihadapi, berarti kita mempunyai jiwa 10. Boleh lembut, boleh ini, boleh, semuanya kita miliki. Kita sayang masyarakat, barulah nanti ini boleh lepas daripada pertanyaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada orang yang tidak ditanya oleh Allah. Ma bainakum wa bainahu turjumanun. Tidak ada penterjemah antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita akan menghadap satu persatu, akan dihadapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari sejak kita ini balik sampai kita masuk kubur, segala nikmat yang Allah limpahkan kepada kita akan ditanya dari mana diperoleh dan ke mana dinafkahkan. Kalau kita diri kita sendiri tak boleh pertanggungjawabkan, macam mana orang-orang lain akan ditanya. Kenapa orang tu dia berhari-hari tidak makan, kamu tak mampu biayai ke? Akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Jiran kamu dalam keadaan kelaparan, kamu pura-pura tak tahu. Makanya orang ni perlu menanya jiran dia. Sebab itu tanggungjawab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab di dalam Islam tidak ada namanya nafsi-nafsi. Tak akan masuk syurga seorang. Mesti sama-sama. Saya katakan ihdinas siratal mustaqim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nak semua. Coba tengok filsafah kita tu. Dasar kehidupan kita di dalam Islam. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Hanya Engkau yang kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, dan kepadamu lah kami minta pertolongan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina lagi. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang betul. Semuanya nak. Dia tak mengatakan ihdini, tak. Saya tak diterima. Mestilah kita ni kerjasama. Tak ada namanya nafsi-nafsi. Kalau demam-demam sedikit tu ambillah Panadol. Takkan nak tidur terus. Tinggalkan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan perempuan, kita ini akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, terutama orang alim. Tidak ada namanya di orang alim ni orang tak panggil kita. Tidak ada namanya orang tak hargai kita. Orang alim mestilah mengajar umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu di dalam Az-Zubad, orang yang pertama kali dilemparkan orang alim, masuk api neraka. Fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wasan. Orang alim ini yang tidak mengamalkan ilmunya, di antaranya menyampaikan orang yang pertama akan dilemparkan masuk api neraka.
Sebelum orang-orang yang menyembah berhala dilempar masuk api neraka, mereka tak tahu. Orang alim tahu tapi tak menyampaikan ummah. Dia menyembunyikan dakwah Islam yang sebenarnya, tak mau menyampaikan realiti. Makanya Allah akan lemparkan masuk api neraka. Seorang alim ini bekerja sama Allah Subhanahu wa taala, bukan bekerja pada seseorang, bekerja sama Allah. Merupakan warasatul anbiya. Tak boleh disembunyikan satu permasalahan dalam Islam, mesti disampaikan. Baru dikatakan warasatul anbiya. Kita kembali tuan-tuan puan-puan yang berbahagia. Al-khumulu suqutul manzilati 'indan nas. Wa natajus syajarati, dikatakan fama yatimu nataju wa natajus syajarati thamaratuha. Maksudnya kalau orang tu dia sudah tahu tentang realiti keikhlasan ni, maka dia akan berkhidmat banyak secara diam-diam kepada Allah Subhanahu wa taala. Tolong orang, tak mau pun diketahui, tak mau tunjuk-tunjuk. Bila mana bersedekah, maka bersedekah dengan fisirri. Dikatakan Al-Imam Ali Zainal Abidin, anak Sayyidina Husain bin Ali, dia punya perniagaan antara Madinah dengan Syam. Tapi kalau kita tengok dia punya kehidupan macam kehidupan dalam keadaan miskin, tapi hartanya semua dinafkahkan kepada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tiap-tiap malam itu dia akan memikul gandum untuk mengantar kepada orang fakir miskin. Dibuang masuk rumah dia, disimpan depan rumah dia. Orang tak tahu. Banyak orang miskin yang dibiayai, orang miskin tak tahu. Malam-malam dia jalan, diangkut gandum makanan kepada orang-orang miskin, orang-orang yang tak mampu, sehingga waktu orang tidak tahu, sehingga waktu meninggal dunia, maka bantuan tu sudah tidak ada. Orang pun bertanya, mana bantuan dulu tu? Sekarang kenapa berputus? Baru orang tahu bahawa yang sebenarnya yang mengantar bantuan itu adalah Al-Imam As-Sayyid Ali Zainal Abidin, yakni Masya Allah, cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana tak tunjuk-tunjuk. Pakaian apa adanya, makan apa adanya, tetapi hasil perniagaannya itu semua untuk fakir miskin. Sampai sini berbekas tiap-tiap malam dia raung Madinah, dan dia memberikan sumbangan bantuan kepada fakir miskin. Fakir miskin pun tak tahu bahawa dia sebenarnya yang mengantar harta-harta yang banyak ni kepada kita ni. Allahu Akbar. Kalau dua orang begitu ada di dunia ni, selamat dunia. Seorang cukuplah. Seorang pembesar begitu, tengok dia sayang umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal dia tak ada pangkat pun. Al-Imam Zainal Abidin tak ada pangkat pun. Bahkan orang kejar-kejar dia nak bunuh lagi. Tak ada pangkat pun. Subhanallah, masya-Allah. Maka dikatakan ni, Allah jazakumullah khair, masya-Allah, jazakumullah khair. Dikatakan di sini terjemahan dia, ustur nafsaka ayyuhal murid. Kita semua ini murid. Naam. Coba sembunyikan diri anda sebagai murid. Murid artinya orang yang senantiasa minta rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kulluna murid. Murid dalam Islam itu maksudnya orang yang senantiasa menuntut kebenaran, mencari kebenaran. Kita murid. Di dalam Islam semua orang murid. Baik dia cikgu, dia juga murid. Sebab likulli dzi ilmin alim. Setiap ada orang yang pandai, alim, ada lagi yang lebih alim lagi. Naam, ada lagi yang lebih alim. Karena dalam Islam ini ilmu yang diberikan kepada kita hanya sedikit saja. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kamu tidak diberikan daripada ilmu ini kecuali sedikit saja. Sedikit itulah kita bagi-bagi. Sedikit itulah orang berbangga melihat orang lain kecil, dia besar. Subhanallah. Dan ingat tuan-tuan puan-puan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipuji bukan kerana kealimannya. Orang yang paling alim, manusia yang paling alim ni siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada ilmu
yang sedikit itu yang Allah berikan kepada manusia, sedikit saja. Di antara itulah yang diperolehi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang dikecualikan situ. Wa ma utitu minal ilmi, termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmu yang sedikit itulah kita bagi-bagi. Dan yang paling alim mendapat banyak bahagian daripada ilmu sedikit itu yang Allah berikan kepada kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya Rasulullah tidak dipuji dengan ilmunya, tak. Dipuji karena amalannya yang baik, akhlak yang baik. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah, cantiknya ayatnya. Wa innaka, sesungguhnya engkau wahai Nabi yang mulia, la'ala, berada pada tingkat yang tinggi, khuluqin azim, akhlak yang luar biasa. Tidak boleh kita ini nak mengukur betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlaknya. Orang Badawi datang ambil dia punya syal sampai berbekas leher dia, beliau biasa saja. Orang Badawi, orang kampung yang non educated, dia ambil saja tarik serban dia punya syal Rasulullah berbekas. Tentunya sahabat yang lain nak hajar dia, Rasulullah tak. Seorang pemimpin negara tarik saja dia punya apa namanya, dia punya syal biasa-biasa saja. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Karena akhlaknya lah orang masuk Islam, ya kan? Coba tengok seorang Badawi masuk di masjid, pergi pinggir masjid, terus buka seluar, kemudian kencing, buang air kecil. Semua sahabat nak hajar dia, kurang ajar, ya kan? Rasul bilang, lah, biarkan dia selesaikan dia punya buang air kecil, baru kita tanya. Tanya, ini bukan tempat buang air, ini ibadat. Semua orang nak hajar dia. Kerana melihat akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggi sangat, maka dia mengatakan, ya Allah, maafkanlah kami dan Muhammad ini. Dia tak tahu mengatakan Sayyidina Muhammad, dia orang Badawi. Yang lainnya jangan maafkan. Yang lainnya jangan tengok dia. Artinya dia persempitkan rahmat Allah subhanahu, karena hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah biasa-biasa saja. Biasa-biasa saja. Dia orang dusun, dia tidak berpendidikan tinggi. Maksudnya dia punya akhlak tidak tinggi mana. Pengalaman dia sangat sedikit. Namanya orang Badawi. Orang Badawi ini maksudnya orang dusun. Bukan semestinya Badawi itu yang berpindah-pindah daripada tempat ke tempat di padang pasir. Badawi maksudnya orang dusun ni. Nah, al-Badawi maksudnya orang dusun. Kalau seandainya orang tu di dusun, dia pendidikannya, pengalamannya kurang, non educated, Badawi juga tu. Badawi Asia namanya. Badawi Asia. Jadi atau dikatakan al-A'rab A'rabiyun. Orang Badawi ni. Jadi kalau orang tu tidak, tapi kita ni alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita alhamdulillah di Asia ni adalah orang-orang yang terpuji. Lemah lembut ni kan. Kita ni berlemah lembut alhamdulillah. Hebatnya Rasulullah, dia diutus kepada orang yang luar biasa kesarnya, tapi Rasulullah boleh tangani. Jadi itulah kita kembali bahawa kita ni diminta supaya kita senantiasa menyembunyikan diri kita ni, jangan selalu mau tunjuk-tunjuk, sebab dia akan menghilangkan amalan kita. Itulah kata Imam Ghazali, yang paling susah ni yang saya hadapi ni mengenai keikhlasan ni, paling susah. Sedangkan dia sudah sampai ke peringkat yang tinggi. Orang tengok Imam Ghazali, Allahu Akbar, sebagai penasihat khalifah luar biasa tu. Allahu Akbar, semua orang sanjung kepada dia. Bukan penasihat presiden ni, penasihat khalifah. Mempunyai kedudukan yang tinggi, tentunya gaji yang tinggi, tapi semuanya tu ditinggalkan karena Allah Subhanahu wa taala, takut dia nanti ujub. Sebab dikata kalau nak berdebat selalu mau tunjuk-tunjuk kepada orang, maka dia tinggalkan. Tapi kalau orang mampu menangani masalah di tengah-tengah masyarakat
dia boleh menjadi pemimpin negara, boleh menjadi baik, alangkah baiknya. Maka dia dikatakan orang tu orang yang tinggi kedudukannya, seorang pembesar negara, ikhlas, khidmat masyarakat, cinta di masyarakat dia, kedudukannya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, adil segala, kedudukannya luar biasa, diterima doanya. Ma bainahu wa bainallahi hijab. Kalau dia minta, kalau berdoa terus Allah terima. Kan di antaranya adalah pembesar negara yang adil, yang mana tidak ditolak doa dia, terus minta memang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta hujan, akan hujan terus. Allahu akbar. Musuh Islam akan serang negara kita, bilang kapal terbang pecah terus. Seorang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu janji Allah dalam Al-Quran. Selagi kita ditunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan menolong kita. Makanya itu penting apa yang dikatakan at-tazkiyah, tazkiyatun nafs, membersihkan jiwa kita ini, supaya kita ini boleh berinteraksi dengan masyarakat dengan baik, supaya sifat ego kita ini hilang, sifat takabur kita ini hilang. Ya kan, itu punya tujuan mempelajari ilmu tasawuf seperti ini. Tapi banyak sangat orang yang belajar tasawuf, mempunyai profesor dalam bidang tasawuf, tapi kita tengok tak boleh amalkan. Jadi itu tuan-tuan, kita sudah banyak mengulang-ulang di dalam Islam dibedakan antara maklumat dengan ilmu. Maklumat ini, ilmu yang tidak diamalkan adalah maklumat saja. Tapi ilmu kalau sudah diamalkan dikatakan ilmun, atau dikatakan apa namanya, ilmu la yanfa'. Maklumat ni maklumat saja, tapi dia tak boleh amalkan. Boleh saja dia pandai bercakap. Makanya itu di dalam Islam ada konsep namanya an-nasihah, ad-dinun nasihah. Agama itu didasari dengan nasihat. Tidak ada namanya tok guru, tak ada. Selama dia bersalah mesti dinasihati, tapi dengan cara yang baik. Di dalam Islam tak ada. Sampai Sayyidina Umar bila mana ditegur oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, anak dia sangat gembira dia. Allah, anak dia nasihat dia. Allahu akbar. Senang dia. Anak dia sendiri yang nasihat dia. Kalau kita ini, sorrylah, ini kan akan melayanglah anak tu, ini kan, subhanallah. Anak dia nasihat dia, Allah gembiranya lah dia. Sayyidina Umar kalau dinasihat oleh, atau dia jadi Amir Mukminin, dinasihati oleh Sayyidina Abdullah bin Umar, anak dia yang alim tu, nasihat dia, Allah gembira dia, Allah akbar, senang hati dia, Allah akbar. Maksudnya dia berhasil mendidik anak dia. Masya-Allah. Hebat. Masya-Allah. Kalau kita ni orang tegur, apalagi isteri tegur, sorrylah, ya kan. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu nak masuk di Mekah, ya kan, nak masuk Mekah, dia ditahan oleh musyrikin untuk masuk di Mekah tahun berapa? Tahun 7 Hijriah. Ia memberikan pandangan supaya apa namanya, karena waktu itu apa namanya, orang-orang yang ikut dengan Rasulullah tidak mau menyembelih dia punya apa namanya sembelihan, semuanya keras kepala waktu itu sebab nak masuk Mekah, nak taklukkan Mekah. Rasul tak diperintahkan. Kata musyrikin, tak, tahun depan baru datang, boleh masuk, tahun ini tak boleh. Siapa yang memberikan pandangan? Sayyidatuna Ummi Salamah. Dia pelan-pelan, ya Rasulullah. Rasulullah bikinlah, kan dia bersedih masuk di kemah tu, susah katanya, orang tak dengar cakap. Ya Rasulullah, Rasulullah pergilah keluar, Rasulullah sembelih, nanti yang lain akan ikut semua. Keluar Rasulullah sembelih, semuanya ikut. Siapa dia tu? Ummu Salamah. Allahu akbar. Ummu Salamah, ya kan, memberikan nasihat kepada orang yang paling hebat akalnya, orang yang paling hebat pemikirannya. Siapa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang memberikan nasihat? Bukan Sayyidatuna Aisyah, Ummu Salamah, ya kan? Ummu Salamah. Ummu Salamah itu dianggap janda tua waktu meninggal. Artinya dia punya suami dalam waktu hijrah, maka dikawini oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan tua tu. Tengok
Kenapa? Supaya dia tak tinggal seorang diri. Buang kerana cantiknya. Dan itu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Hampir semuanya isteri janda-janda semua, kecuali Sayyidatuna Aisyah sahaja yang gadis yang perawan ni dikawini. Menunjukkan Rasulullah kahwin itu bukan kerana syahwat, karena perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuba tengok tu, Ummu Salamah yang didengar cakapnya, bukan Sayyidatuna Aisyah, Ummu Salamah. Kalau kita ni sorry lah. Makanya pepatah mengatakan, bila mana perempuan mengeluarkan pandangan, maka pikirkan beribu-ribu kali. Ya kan? Pikirkan beribu-ribu kali belum tentu benar. Itu saya tak terima tu. Kita tak terima dalam Islam. Karena banyak pandangan-pandangan perempuan ini yang boleh diterima juga. Selama betul kita ambil, tak betul memanglah perempuan ini dia punya perasaan lebih tinggi. Dia lebih mengikuti perasaannya daripada akal fikiran dia. Itu memang itu asal usulnya. Tapi berapa banyak perempuan yang lebih alim membimbing masyarakat. Sayyidatuna Aisyah mengalahkan banyak sahabat. Dia mengajar sahabat lagi. Allahu Akbar. Pemimpin Sayyidatuna Aisyah mengalahkan. Dia banyak juga perempuan yang hebat. Kalau hebat mestilah diikuti. Tapi pada dasarnya perempuan ini ikut perasaan. Lebih ikut perasaan daripada akal fikirannya. Kalau lelaki ni ikut akal fikiran dia. Sebab selalu mendahulukan diri dia dan anak-anak dia. Biasalah kalau nak menyumbang, anak tu kan susah nak hidup, macam mana lagi nak kasih bantu orang, ya kan? Tetapi kadang kita melihat perempuan lebih hebat daripada lelaki, menyuruh kita menyumbang. Ingat lagi saya di Mesir, waktu Yugoslavia diserang, waktu Bosnia Herzegovina diserang, memerlukan bantuan. Yang paling banyak buka rantai dia segala perempuan, berikan sumbangan. Perempuan banyak berikan sumbangan. Coba tengok orang-orang yang terdidik di jalan Islam. Sebenarnya semuanya kembali kepada bagaimana kita mendidik anak perempuan kita. Makanya dari kecil mesti kita mendidik anak perempuan ni supaya dia boleh menjadi pendidik yang luar biasa. Al-ummu madrasatun idza addatta sya'ban tayyibal a'raqi. Ummu madrasatun, ibu ini merupakan madrasatun, institusi, madrasah. Allahu Akbar. Sekolah yakni university. Bila mana kita mendidik anak perempuan ni, menyiapkannya dengan baik, berarti kita akan menyiapkan masyarakat yang hebat, masyarakat thayyibal araq yang mulia. Makanya itu orang yang yang memimpin anak perempuan, mendidik anak perempuan dengan baik, seorang saja ditangguh masuk syurga. Masuk syurga terus. Susahnya anak perempuan ni. Kenapa? Karena ikut perasaan. Tetapi berapa banyak perempuan yang boleh memimpin lelaki, berapa banyak. Tetapi kepemimpinan ini hanya diberikan kepada lelaki. Pada asalnya, walaupun bagaimana hebatnya perempuan, dalam sistem kepemimpinan diberikan kepada lelaki. Salah orang yang memberikan kepemimpinan kepada perempuan. Sebab di dalam perjalanan Al-Khilafah Al-Islamiyah tidak ada lagi orang-orang perempuan ini yang menjadi khalifah, tidak ada. Sebab memang tempatnya di rumah untuk mendidik anak. Mendidik anak. So dikatakan la yuflihu qaumun wallau amrahum imra'ah, tidak akan berjaya seorang kaum itu dia menyerahkan segala urusannya kepada perempuan. Jadi ingatlah tu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan jangan difilsafatkan dan ditakwilkan yang bukan-bukan. Kadang yang sebenarnya yang menawilkan yang bukan-bukan ni orang alim juga. Orang alim sendiri yang mentakwilkan yang bukan-bukan. Kita mesti sampaikan kenyataan kepada masyarakat 100%, tak boleh sembunyikan. Takkan perempuan tempatnya di rumah sahaja, mendidik anak, tetapi punya gaji, diberikan gaji. So, kalau perempuan sudah keluar, siapa nak membimbing anak? Jadi disuruh tinggal di rumah. Wa qarna fi buyutikunna, tinggallah di rumah dengan penuh kehormatan. Itu daripada Islam.
Jadi kita kembali, ustur nafsaka ayyuhal murid, wadfinha, boleh juga wadfanha fi ardil khumuli hatta tasta'nisa bihi wa tastahliyahu. Naam, jagalah diri kamu jangan sampai kita ini berbuat riak. Jangan tunjuk-tunjuk katanya, supaya kita ini dengan diri kita, artinya baik dengan diri kita, kita boleh kontrol diri kita ni. Wa tastahliyahu, kalau kita sudah boleh kontrol, berarti kita ini akan berperasaan baik selalu. Selalu kita mengatakan apa yang ada di tangan Allah jauh lebih hebat daripada apa yang ada di tangan kita ni atau di tangan manusia. Naam. Sehingga kalau kita beribadat sedap saja, sembahyang sunat 2 rakaat, alhamdulillah senang, lebih hebat daripada dunia dan isinya. Iyalah, sembahyang 2 rakaat lebih baik daripada dunia dan isinya. Naam. Katakan sembahyang sunat subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Naam. Lebih baik daripada dunia dan isinya. Dunia kan di sisi Allah tak ada artinya dunia ni kalau dibandingkan apa yang Allah siapkan bagi orang yang beriman. Allah, akhirat luar biasa, tanah emas. Buah-buahnya orang tak buang air sudah. Allah akan berikan istana. Allahu Akbar. Setiap orang kalau selamat, bukan rumah, istana. Allahu Akbar. Dan tak perlu maintenance, tak ada maintenance, tak sibuk-sibuk. Siapa nak bayar lampu? Cukup tak ini gaji akhir bulan, ya kan? Tak perlu. Allah akan tangani belaka. Malaikat yang khidmat. Allahu Akbar. Masya Allah. Kalau bercerita tentang syurga, kita akan lupa diri kita ni. Dan benda itu bukan artinya hadis palsu. Ada juga hadis palsu diceritakan, tapi jangan ada hadis palsu. Ambil hadis-hadis yang betul, sahih, ayat-ayat Quran semuanya, yang menceritakan tentang nikmat di syurga. Allah di kubur sendiri sudah syurga. Kenapa? Apa hikmah yang baru tadi cakap dengan Syekh Bihaqi di jalan. Kalau orang ketahui bahawa di kubur itu adalah syurga atau neraka, maka kita boleh tak kejar dunia. Makanya orang kalau meninggal dunia mesti dipercepatkan, ditanam. Sebab itu adalah untuk kebahagiaan dia. Selama dia adalah orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, masa di kubur terus Allah akan layani dengan baik. Selepas ditanya oleh Munkar wa Nakir, dibukakan baginya syurga. Terus tengok syurga. Allahu Akbar. Cantiknya. Dan kuburannya akan bersinar. Cantik. Luas kuburan dia, dan dia boleh round-round ziarah kawan-kawan. Mana kawan-kawan dulu? Itu semua ada di dalam hadis semua. Ada dalam hadis, itu pentingnya dibaca. Dibaca mengenai seperti kitab yang ditulis oleh Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah. Ini hanya bercerita surga, bukan mazhab dia. Namanya Hadil Arwah ila Biladil Afrah. Hadil Arwah, mendorong diri kita, jiwa kita ini, ila Biladil Afrah, kepada negeri yang bahagia ni. Afrah, senantiasa kita senang lenang. Syurga, baca 2 lembar tidak akan tidur, akan baca terus. Tak mau kerja sudah. So, kalau ada waktu kadang baca tu, tak mau kerja, nak baca saja tu. Allahu Akbar. Ya kan? Itu sebenarnya nikmat di akhirat, nikmat biasa saja. Ya, nikmat yang paling luar biasa dan melihat wajah Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Nak melihat wajah Allah, banyaklah melihat Al-Quran, banyaklah melihat hadis, banyaklah melihat orang-orang yang senang kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah merasa diri lebih besar daripada orang yang beriman. Dan selama dia beriman, mesti kita sayang dia. Tidak ada pilihan. Selama kita tahu dia adalah orang beriman, biasanya ke masjid, dia sembahyang, tidak ada pilihan, mesti tolong dia dan mesti senyum kepada dia. Membenci dia adalah jalan ke neraka. Sebab kalau kita tak senang kepada orang yang beriman, kita sudah tahu dia orang beriman, kita tak sayang dia, berarti kita tidak senang dengan Allah Subhanahu wa taala. Adapun kesalahan-kesalahan kecil itu kita boleh namanya ad-dinu an-nasihah. Ingat terus tu, ad-dinun nasihah. Kita nasihat dia, jangan tinggal dia, mungkin dia tidak tahu, kesian. Jadi itu perlunya Allah. Itu banyak ditekankan dalam banyak ayat ni. Kita mesti cinta orang yang beriman. Tak cinta berarti kita tak cinta Allah.
tak cinta Rasulnya, sebab dia orang beriman. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi jangan, ini bukan permasalahan ni, benda yang serius. Benda yang serius. Takkan ustur nafsaka fi ardil khumul hatta tasta'nisa bihi wa tastahliyahu. Maksudnya kalau kita sudah boleh kita ni menyendiri dan beramal dan bergaul kecuali ada maslahat, maka kita akan terasa sedap. Terasa sedap. Ini juga pandangan Al-Imam Ghazali. Usahakan menyembunyikan diri, beramal kecuali boleh memberikan manfaat kepada masyarakat. Daripada kita bergaul duduk semua orang, mengumpat ini, mengumpat itu, cerita ini, cerita, dosa besar saja. Jadi itu alasan Al-Imam Ghazali kalau baca Ihya Ulumuddin, usahakan menyendiri. Maksudnya kalau seandainya kita ini waktu bergaul dengan orang, kita tak boleh kawal diri kita dan kita boleh tambah banyak dosa, kita boleh nasihat orang, lebih menyendiri, jauh lebih bagus menyendiri. Dan juga dikatakan al-uzlah, nanti akan dijelaskan al-uzlah jauh daripada orang, maksud jangan banyak bercakap. Tengah orang jangan banyak bercakap. Usahakan jangan banyak bercakap. Diam saja, berzikir. Sebab kalau kita berzikir ni, orang lain yang selalu mau cakap dan kita hanya dia juga berzikir, ya kan? Itu pentingnya kita ni selalu ada pada majlis zikir, ada majlis zikir, supaya kita ni artinya boleh mengkawal diri kita ni. Ini kan majlis zikir adalah majlis malaikat yang banyak. Karena kalau orang sudah mengumpat, alas, tidak ada artinya sudah. Maka itu kita dikatakan idfin nafsaka fi ardil khumul. Usahakan sembunyikan dirinya. Katakan sini, tanamlah dirinya di tanah yang tandus. Tandusnya mana? Di asyik di atas yang tandus, ya kan? Maksudnya jangan selalu nak tunjuk-tunjuk diri. Dikatakan wa yakunu indaha ahla minal asal. Kalau kita sudah banyak menyendiri, beribadah kepada Allah, berzikir segala, tidak cerita orang, maka itu kita akan merasakan dalam jiwa kita satu kemanisan. Beribadah lebih manis daripada madu, lebih manis daripada madu. Allahu Akbar. Kalau sudah lebih manis daripada madu, itu berarti kita insyaAllah itu satu keridaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita sudah menyendiri. Kalau hanya kita ni bergaul, jumpa saja-saja, tidak saling menasihati, kita akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di mana? Di akhirat. Dan juga akan mengurangi pahala kita, akan mengurangi pahala kita ni. Banyak bercakap bukan pada tempatnya, sangat berbahaya. Sampai dikatakan yang keluar tu yang bukan pada tempatnya, kata-kata kita tu, artinya malaikat sendiri tidak mampu mencium baunya, apalagi orang yang berbohong. Biasanya kalau kita ni bersama-sama dengan kawan, cerita banyak, pasti ada lagi kata-kata keluar yang tidak ada dasarnya. Dikatakan kata-kata dusta. Katanya kata-kata dusta yang keluar daripada mulut ini baunya luar biasa, baunya luar biasa. Malaikat tak sanggup cium. Cuma kita manusia sudah hidup dengan lingkungan itu, jadi sudah biasa sudah. Coba tengok tuan-tuan puan-puan, bila mana kita bergaul dengan orang, kita bercerita segala, boleh tak bangun tengah malam? Boleh tak bangun tengah malam? Coba praktikkan sendiri. Boleh tak bangun tengah malam? So cakap ni cakap itu, takkan bangunnya tengah malam. Takkan bangunnya. Tapi kalau kita, artinya kita mengontrol diri kita, jangan banyak bercakap, ya kan? Jangan banyak mengumpat. Memang sedap kita bangun ni, sedap bangun. Sebab mengumpat kan diam enggak, dosa besar sebenarnya. Orang ambil pahala kita. Tapi kalau kita tak mengumpat, Allahu Akbar, sedap badan tu, Allah, sedap saja bangun. Besar harapan kita kepada Allah. Ya Allah, tengoklah kepada kami ya Allah. Ya kan? Aku rindu kepada, sedap tu bangun. Tapi kalau sudah itu pengalaman saya pribadi saya lah. Jumpa dengan ini itu cerita, Allahu Akbar, memanglah nak bangun susah nak bangun. Itu menunjukkan kita ini penuh dengan dosa, penuh dengan dosa. Jadi usahakan kita ini menyendiri, kecuali bila mana memberikan manfaat kepada orang, kecuali bila mana memberikan manfaat kepada orang. Kalau tak, lebih menyendiri seorang. Nah,
Jadi kritikan kan di sini kadang orang tanya saya, macam mana dalam buku Qaradawi itu mengkritik Imam Ghazali, suruh kita uzlah, ya kan? Uzlah Sayyidina Imam Ghazali kata tu bila mana tidak memberikan munafaat. Sebab setelah beliau uzlah jauh, tetapi dia tidak meninggalkan murid-murid dia. Dikatakan Ibnu Al-Arabi dalam bukunya Qanunut Ta'wil, saya baca, dia melihat Al-Imam Ghazali di Syam mengajar orang dan menyendiri. Jadi dia pergi berzikir di masjid. Kalau dia tak mengajar, kemudian setelah itu pergi ajar orang. Dia tidak bercakap banyak mana. Dia uzlah. Bukan maksudnya tinggalkan masyarakat. Bukan maksudnya meninggalkan masyarakat. Kerana dia melihat Al-Imam Ghazali, saya rasa tak ada perbezaan antara Qaradawi dengan Ghazali. Cuma ibarat tu menyebabkan orang salah faham, kan? Maksudnya Imam Ghazali ini usahakan uzlah jauh daripada orang, yakni supaya kita ni fi ardil khumul. Maksudnya bila mana pergaulan kita ini tak memberikan munafaat, lebih jauh saja, lebih jauh daripada orang, lebih jauh. Sebab nanti orang tu kalau di akhirat dia akan mengatakan dia sendiri tak nasihat aku, dia sendiri dorong saya mengumpat orang. Mati dia pula jadi musuh bagi kita. Jadi itulah. Dan ini juga menunjukkan pentingnya kita ini mencari orang yang baik, mencari orang yang baik yang mendorong kita ini supaya kita ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau mendapat kawan yang baik yang boleh mendorong, mengajak kepada ardul akhirah, ke akhirat ni, maka peganglah kuat-kuat. So itu merupakan syafaat pada hari kiamat insya-Allah taala. Jadi apa namanya, hikmah ini sa'a wahidah, 5 minit lagi. Jadi penting ni apanya dihafal insya-Allah. Kalau kita hafal, kita akan mendapat keberkatan. Dikatakan wa yakunu indaha ahla minal asal wa yasiru adh-dhuhuru indaha amarra minal hadhal. Kalau kita sudah biasa uzlah, maka nak pergi kepada orang-orang ramai itu berat rasanya. Katanya amarra minal hadhal, lebih pahit daripada jadam, ya kan? Kalau sudah lebih pahit daripada jadam, siapa yang mampu minum jadam? Pahitnya seperti apa, ya kan? Ya kan? Allah Akbar. Habatus sauda sendiri yang kita masak, ambil minum dia punya air dia, Allah pahitnya seperti apa. Ini nak minum jadam pula, jadam pahitnya, tapi dia adalah obat, ya kan? Itu katanya kalau kita sudah biasa kita ni menyendiri, sedap berzikir dengan Allah, terutama sudah sembahyang subuh, terbit matahari, sesudah asar sampai maghrib, Allah Akbar, memang sedap. Sedap tapi saya tadi ketiduran kerana terasa apa namanya kurang sihat sikit. Jadi mesti kita ambil yang kurang sihat sikit. Dan sekarang saya sihat ni, subhanallah. Itu saya tak boleh datang sebenarnya hari ini, tapi kalau tak datang macam mana kira-kira? Jadi saya minta kepada Allah kemungkinan pergi mengajar di Masjid Salihin, insya-Allah Allah boleh sembuhkan. Dia terasa sedap pula. Tuan, majlis taklim luar biasa. Itu pengalaman as-salafus salih. Bila mana ada orang sakit biasa, dipanggil, marilah datang majlis ini, nanti sembuh di sini. Itu macam mana? Kita sihat pula. Tadi tak boleh datang, aku nasihat ni terasa sihat pula. Di tengah jalan tadi sama Syekh Bihaqi di kereta, saya subhanallah. Naik di kereta tu, dia jemput, subhanallah. Perasaan tak boleh, cakapmu tak boleh. Ini subhanallah. Kita mudah Allah kasih taufik insya-Allah. Ini luar biasa. Majlis malaikat ada. Kami tak tengok, tapi mereka ada bersama dengan kita, subhanallah. Mereka bersama dengan kita, subhanallah. Dan majlis ilmu ini jarang orang boleh bertahan, kecuali orang mendapat taufik. Berat tu. Majlis ilmu berat orang bertahan. Naam. Pasti ada halangan. Pasti ada halangan. Baik tok syekhnya dihalangi maupun yang nak hadir. Memang tu majlis ilmu ni luar biasa. Tapi kalau boleh istiqamah dalam majlis ta'lim, luar biasa. Nah, istiqamah dalam majlis ta'lim itu luar biasa. Dan wa yasiru zuhuruka az-zuhuru 'indaha amarra min al-hanzal.
fa idza dafantaha fi ardil khumuli wa amtaddat uruquha fihi fahina idin tajni thamarataha. Bila mana kita sudah terbiasa dengan menyendiri ini, maka kita akan menemui hasilnya. Makanya itu orang melihat benda-benda yang luar biasa. Sini saya tak boleh ceritakan. Orang-orang yang melihat benda yang luar biasa dalam mengadakan uzlah dan khidmat kepada Allah Subhanahu wa taala, bergaul dengan orang, kecuali bila mana ada perlu. Ada orang luar biasa yang tak boleh cerita sini. Artinya itu ada benda-benda yang khas, orang tengok bila mana kita ini uzlah. Boleh dibuktikan bila mana kita ini beramal, tidak mengumpat, tidak jauh dari orang, memang sedap tu. Badan pun terasa hebat, senang, sedap badan ni. Apalagi kita keluar ni, tengok perempuan tengok kita, memang berat semua tu. Itu semuanya menyebabkan hati kita semuanya adalah menyebabkan gelap hati kita. Semua itu susah nak bangun. Susah. Nah, itu rahasianya. Dikatakan kita ini disuruh supaya memalingkan pandangan daripada perempuan, dan perempuan memalingkan pandangan daripada lelaki. Sebab itu sangat bahaya. Kita tengok masalah hati. Masa dalam hati itu adalah maksudnya gelap hati. Boleh diperhatikan orang yang berwuduk kan bersih hati itu. Sampai 2 rakaat masih masjid, sedapnya. Sila keluar di luar, pergi ke supermarket, tengok, coba balik rumah, macam mana perasaan kita? Pusing kepala, rasa wuduk yang sedap tu hilang belaka, kan? Itu menandakan bahawa hati itu dia gelap. Makanya mesti banyak istighfar. Rasulullah istighfar paling kurang 70 dalam satu riwayat, tiap hari 100, ya kan? Untuk membersihkan jiwa balik ni. Orang duduk istighfar, duduk tahlil apa segala, berzikir, ya kan, merenungkan dirinya, menyesali perbuatan tu, ya kan? Sebab semuanya itu menggelapkan hati. Kerana ulama kata, bila mana hati itu dibiarkan daripada kegelapan yang ada dalam hati kerana dosa-dosa itu, melihat perempuan, bercakap dengan orang yang tak betul, ya kan, tak menasihati orang, bila mana dia bertumpuk, menjadikan hati kita ini karat, sehingga kita ini susah nak menghadap kepada Allah. Azam berkomandan ke langit, kita pun tengok TV saja. Itu menunjukkan keimanan kita tak betul, perjalanan kita menuju kepada tak betul. Kerana kita dituntut, kalau bila mana azan, bunyi azan ada, maka kita mesti mengulang-ulangi apa yang dia kata, supaya kita ni ditangguh masuk syurga, supaya kita ni masuk syurga cepat, ya kan? Supaya keimanan kita sah, ya kan? Tapi azan berkumandang, kita pun sibuk dengan benda lain. Itu menunjukkan hati kita berkarat, kan? Hati kita berkarat. Kalau orang tu masih cakap lagi tapi ulang-ulang juga, maksudnya boleh seimbang, gerak sedikit saja. Tapi kalau memang sudah, apalagi yang suruh tutup television waktu azan, Masya Allah, lebih berat lagi tu. Tutup, ya kan? Itu menunjukkan hati memang gelap. Sebab itu kata-kata cahaya. Orang yang mengulang-ulang azan kemudian berdoa, memang diterima doanya. Waktu diterima doa. Dan dikatakan keimanannya, seandainya kita ni betul-betul percaya apa yang dikatakan tu azan, kita orang yang hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah tempatnya di syurga. Beriman yani. Jadi makanya itulah ulama ini pengalaman ulama tasawuf, suruh kita uzlah, suruh menjauh daripada orang, karena dosa yang ada sama kita yang menggelapi hati kita ni akibat pergaulan yang tidak boleh dikontrol. Yang itu yang diwasiatkan oleh Al-Imam Ghazali. Jadi Al-Imam Ghazali ini dia menyuruh kita uzlah, menyuruh orang yang uzlah bagi orang yang tak boleh mengontrol diri. Kalau boleh mengontrol diri, boleh nasihat, alangkah baiknya, itu yang diminta. Kalau ada orang-orang dia boleh nasihat orang supaya orang dekat kepada, itu yang diminta. Al-Imam Ghazali serasa dia tak menentang pandangan ini, so itu pandangan dia. Jadi kalau saya ditanya macam mana Dr. Qaradawi ini adalah mengeritik Al-Imam Ghazali, saya rasa tak demikian, kan? Saya rasa tak demikian. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan ini dapat berikan manfaat kepada kita semua. Jadi hikmah yang 11 kita sudah sudah selesaikan, alhamdulillah.
InsyaAllah mudah-mudahan pada pelajaran minggu depan kita akan membaca Al-Hikmah Ats-Tsani Asyar 12. Riyadhus Shalihin kita sudah tak baca sini. Kita baca di Bebatik Kilanas pada subuh Ahad. Subuh Ahad kita baca sana. Jadi kita fokuskan Al-Hikmah ini, Hikam ni Ata'iyah di Masjid Shalihin. Dulu hanya kita baca selang-seling kita pangeran ada dia minta dulu minta belajar hikam, dia dapat banyak pahalanya banyak tu insya-Allah. Jika kita tengok artinya boleh berterusan, ada yang mau ikut 2-3 orang tu ikut sudah lumayan dah, ya kan? Alhamdulillah, ya kan? Ini berapa banyak ada malaikat lagi. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi tawassaw bis sabr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa habibna ila al-muslimin. Waj'al lana lisana sidqin fil 'alamin. Waghfir lana wa liwalidina wa liabaina wa ummahatina wa mashayikhina wa liman lahu haqqun 'alaina. Wafiq auladana wa aulad al-muslimin wa ahfaz hadhihi al-baldah Brunei Darussalam wa sultanaha wa wuzara'uhu wa sa'ir biladil Islam birahmati minka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.